lēsoni ʻe lau maʻatautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā ia he 127 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki hono veesi ki hono 5, Saame 127, veesi ʻuluaki ki he 5, pea pehē e folofola. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku ʻatungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ko e kulanoa hoʻomou ʻā hengihengi, hoʻomou mohe tuai, hoʻomou kai ʻa e mā ʻo e ongosia, he ʻoku ne foaki tatau pē ki hono ʻofaʻanga, kae mohe pē ia. Tokāʻi ko e fānau ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomi, ko e fua ʻi he ngalo. Hangē ko e ngaahi hahau ʻi he nima ʻo ha toa, pehē ʻa e ngaahi foha ʻoku maʻu kei talavou. Monūʻia ka ko e toa kuo fonu ai ʻene ʻofaʻanga. ʻE ʻikai maʻa e faʻahinga ko ia, ka nau ka alea mo honau ngaahi fili ʻi he matapā. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ʻuluaki lēsoni ke lau maʻatautolu he hoʻatā ni. Teu, no.